Hai chakro bukro phajin ke tinang narong maga koktang kwtal tang sahanya hai tagai tupkha omo hingkai kunoya Debbarma bosong malaima panda abo tui Debbarma bosong ro kaisa malaima panda khailaika abo no tui nang bo koktang tangsa swnamui tagai suina kha haisi kokai phajai ke khnanya liyan tinini sale tongthongmani sal Debbarma bosong manui sal kwtal songsanai rokno belaino hambai. Thank you, namaste, khulumkha, goodbye. 19 तारिखनि जानुवारियाव 2025 बिसिनि साल Debbarma रंनि जे तंमुंसा मुं खोलाय फाइमानि गुसुंरे गुसुं Debbarma bosong malaima panda kok borok sanai Debbarma hoda bonona hino Debbarma bosong sengle tongjawo kosong no kosong songsama thaini mungkhuai baijal aro sengkörei tai kunu bejal kesang kesang no santo sisto no kothumlai mankha joto lukuno bosokchi naithok bosokchi tongthok sini mani kok sawi kok borok omona kaisa sini laibuma Debbarma bosong puila malaima bini bumungo Debbarma bosong tak nasidi bunya kok nathong nagma kok saka malaima panda ta ngbai sidi tai danda pinda ungsuka belai ungsuka panda belai ke khom khom nasi nangsugu omo hai ekdom thansa tonglaina thansa chalaina hukumu mukumu mothangna rakna mayo babuni jorani simi manye kherang bai tangi samani abno hino bumung Debbarma 184 raja kothma raja körैba desba tongyade montri hama bagui tongma körैba toksa tongyade eri samani bagui rangchak ohani takhuk bukhuro khna basidi tabule noro Debbarma bosong tamuno senghin tumnai tirpura salsa seng sadin draksa laima sujiyo laima khibi basidi tabuk Debbarma tangsini tangbo tangai folia tangai muladar kaya buni dofale dofa hai ingya Debbarma bosong hayo hamya khibidi kaham sörungdi dofa kusugo kadi khaja khatini Debbarma motha Debbarma bosong malaima panda Debbarma bosong jinda badlonglip negative khibui ngdi positive bonono hino Debbarma bosong musai phainai rok hinui jone jong Debbarma bosong malaima panda discipline khai jottono thanda hambai tinini Debbarma bosong malaima panda rong kok
Koktang pai kha ta khro bukhro ke norok subscribe binani nanyani tapok di norok tak bo kwtal ani channel no nai tongnai subscribe di yakum ga norok subscribe khlai jabai di tai lang joto comments like rok jabai ja hambe asodang chitang norok bagang te bo khna to to bi phai tonga na sing tong di